Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat, bersama saya Hendra Munur. Salam budaya. Nah, sahabat, saat ini saya tengah berada di sebuah sasana silat. Dan saat ini juga tengah berlangsung latihan, ya. Dan ini adalah pembukaan pertama untuk sasana silat Baringin, ya. Sasana Baringin di Kecamatan Koto Tangah ini. Mudah-mudahan ke depan ini bisa semakin lebih baik dan semakin berkembang hendaknya. Oke, sahabat, salam budaya. Halo. Oh, ini dalam rangka pembukaan sasaran baru yang diberi nama Baringin Sejati. Itu harapan kami ke depannya supaya adik-adik, anak-anak kami sasaran Baringin Balai Gadang ini supaya tidak terpengaruh oleh namanya serigala, yang itu yang namanya serigala narkoba, LGBT, dan juga pergaulan bebas untuk anak muda. Makanya kami rangkul semua adik-adik kami yang kecil-kecil, yang remaja gitu. Itu yang kami yang intinya. Kedepannya harapan kami ya untuk tradisi Minang atau IPSI Koto Tangah kita akan memberi tunjuk untuk Baringin supaya adanya randai atau pencak silat di wilayah Baringin ini. Ini akan kami tunjukkan untuk Kota Padang dan Sumbar nanti. Itulah misi kami ke depan. Bagi sakti jo sejati jo Baringin. Banamo balakek gala, batambuah bagalanggang rami. Batanang di dalam hati, basajuak di kiro-kiro, samo mahadang di galanggang kini, kambang nagari, elok nagari di nan tuo, rancak nagari di nan mudo, baiak papatah silek, lahianyo mancari kawan, batinnyo mancari Tuhan. Ujuik sambah kapado Allah, rido nan kito mintakkan di malam nangko. Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Sasaran Baringin Sajati, Balai Gadang Koto Tangah, rasmi tagak di malam nangko. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kami mandirikan sasaran itu untuk memajukan anak muda-muda supayo bisa maikuti urang untuk maangkat nagari Koto Tangah. Apo sabab, kalau di nagari lain, iko lah sangat banyak kini sasaran. Jadi kami giat pulo untuk, apo namo, mangangkat di Koto Tangah ini silat Minang. Arti kesimpulannyo silek kumango. Langkah ampek induak e. Induak silek ko langkah ampek. Nah, itu kami kembangan di Beringin Sejati ko untuk maasuah anak-anak ko. Dan cak lai juo nan silek ko, iko bukan silek sajo, artinyo sopan santun, tata tertib itu ko sangat paralu. Jan sampai sudah nyo latihan ko, beko nyo mancilok atau urang, iko ko ndak buliah. Kok dapek, iko ko nyo ado aturannyo. Jadi, sacaro nyo bakawan, sacaro inyo baayah, bainduak, samo gadang, itu diagiah kato maleriang, kato mandaki, kato manurun. Itu ajaran nan diajaran tata tertib jo silek ko. Bukan silek samato. Dan cek lai silek ko inyo dimulai ko lah sudah mangaji anak-anak ko. Inyo sajalan silek jo mangaji ko, dahulu kan silek ko di surau dahulu, sudah tu baru ka laman, kan baitu dahulu. Cuman kini mangaji urang ko banyak di rumah, ado sabagian di surau, di musala. Jadi beko baru sasaran ko dibuek duo kali saminggu. Labiah-labiah anak-anak ko lai giat. Dek itulah mangko kami usahoan pulo mambuek, nan ambo mambuek kini ko lah tigo je ko. Namo partamo sakali Jirat Sejati. Itu di Sungai Bangek. Nan kaduo, Sungai Balik Sejati. Sejati balakang e. Nan katigo Baringin Sejati. Jadi ko ambo tuo e batua, tuo silek batua. Ambo tamasuak nan gaek e lah, kalau kini masuak nan gaek e. Mungkin baduo kami Koto Tangah ko nan gaek e lah nyo. Itu kironyo. Pandangnyo tu kiro. adiak kito di, apa, di Forum Anak Nagari Bali. Ini kegiatan yang sangat luar biasa bagi generasi muda. Sasaran silek Baringin Sejati merupakan sasaran silat yang diisi oleh anak-anak, adik-adik kita, generasi muda, terutama di daerah Balai Gadang, Tanjuang Aua maupun Aia Dingin, Lubuk Minturun. Harapan kami sebagai Forum Anak Nagari, hendaknya sasaran-sasaran silat ini dapat tiap-tiap kampuang, ya, tiap-tiap nagari ada satu sasaran silek di tiap-tiap kampuang. Kita kembali kepada falsafah alam Minangkabau, adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Harapan kami sebagai Forum Anak Nagari Koto Tangah, generasi-generasi muda kita dibekali dengan ilmu bela diri, ilmu agama yang akan berguna bagi mereka di masa yang akan datang. Dan ini juga merupakan suatu alternatif kegiatan yang dapat mengisi kehidupan bagi anak-anak muda, ya, terutama dalam masa pandemi ini, lebih mempergunakan waktunya dalam kegiatan yang sangat positif, terutama dalam kegiatan silek barandai dan hal-hal lainnya. Dan kami berharap juga dalam sasaran silek ini juga nanti akan mengarah kepada prestasi, ya, tidak tertutup kemungkinan akan melahirkan pesilat-pesilat handal yang akan membela, ya, terutama membela bangsa dan negara. Itu harapan kami dari Forum Anak Nagari Koto Tangah. Oke, sahabat, demikian tadi pembukaan sasana silat di Koto Tangah ini. Mudah-mudahan sasana-sasana silat berikutnya akan dibuka juga di daerah lain di Sumatera Barat. Demikian saja. Wassalamualaikum warahmatullahi.